Салам хирасса, лакрал миллат. Лакрал театрданав зи сайки 45 дурсса, цаяла хьхьичӀа-хьхьичӀсса артистура васса, театр сакин буван чӀявусса захӀмат бивхьусса, Дагъусттаннал халкьуннал артист Балугъав Исмаил ГӀябдулхаликьлул арснан туршлий 80 хъанахъиссар гьашину. ХӀакьунсса передачагу жу хасдуванну ванал творчестволун. Жула жагьилми зрительтуран мух къакӀулссар. ХьхьичӀвасса уьрмулул бугьарасса инсантуран хъинну ххуйну кӀулссар, гъумук театр сакин буллалисса чӀумуя шинай, 70 шиннар зин бияннин, 29 туршукулул шиннарди Балугъхъал Исмаил гъумучиричу гъумук театр сакин булла, хъуннасса гьуртту шиннагу, хъунмасса захӀматгу бивхьусса адиминар. Му ивкӀун ур комсомол сакин бувсса чӀумал 29 шиннарди, хъинну гьуртту хъанахъисса комсомоллал давурттабух, комсомолец. Мунияту муй иширттабугу, хъинну чӀявану хьхьичӀунну кӀаккайсса ивкӀун ур му. Хишалларан гьунар бусса жагьил, балайгу учайсса, къавтӀунгу изайсса, та чӀумал учайсса декламацияртту дуккину куну, декламациярттугу дуккайсса. Балугъхъал Исмаил партиялул райкомрал комитетрал мунах увкунавур гьуртту хъанахъу. Лакрал театр паччахӀлугърал шиври баян баннинма зи бивкӀун бур гъумук, 29 шиннарди СягӀид Габиевлул цӀанийсса советский театр диркӀун дур кӀанинцӀагу. Микку-тикку бишайсса бивкӀун бур пьесартту, икку кӀаккандансса сценалий лаххансса яннатӀий, кӀикку ишладансса декорациятӀий, мийгу цукундунугу ваналласабай, таналласабай шарзатуларсун увксса буза-кьузалух, матахӀрах кӀакканбайсса бивкӀун бур. ГӀябдулхаликьлул арс Балугъав Исмаил увну ур 1980 шинал ЗакӀатӀаллал округрайсса ЗакӀатӀаллал шяраву. Паспортрайн бувну январданул 1, 1940 шинал Гъумучал шяраву. Исмаил Балугъав зи ивкӀун ур Апанни Къапиевлул цӀанийсса лакрал драматический театрданиву. Ва сакин бувсса 1945 шинаягихунай. Тара шинал Исмаиллул чивчуну бур «КӀазбектӀисса» пьеса. 1945 шиная 49 шинайн ияннин Исмаил Балугъав зи ивкӀун ур театрданиву цалчинмур категориялул актёрну. Сагьналийну уккайсса ивкӀун ур лакрал шаиртурал назмур дуккалан, балайр дутӀун, концертру дачиндуллан. Исмаил Балугъавтун театр гъумук буния шинай дакӀнай, цахъи театргу цуьруй няран бакӀрун дакӀнай, бучӀай уьрмулун увхсса чӀумал 58 шинай дакӀнай. Гъумук театр бунива. Чур ххала уьрхъусса бакӀрал кӀаккан ххуйсса адиминай икӀайва. И яла Шура театр бунийгу дакӀнай, гьанжилин театр Шура гьанжилин бивзуни, му чӀумал навагу театрданиву увхсса шин нудеми. Тани хъиннува луьйчӀуна дакӀнай. И бусайсса мукъуликӀу, багьу-бизулуликӀу, хъинну хишалахъа уьрус мукъуну учин авторитетныйсса артист икӀайва. Бусравсса артист, агьалинан. ХьхьичӀа-хьхьичӀ. И му бакъассагу кӀа дайсса дурин роль, дугьайсса рольданин хишалахъа ялу уцӀуну. Шаллу. Мунал къатта бикӀайва, Шура яла пархъанайсса чӀумал, учинну ча ца 50 метр дакъая. Мунал къатлуягу театрданул, театрданул чӀаххурайсса къатридая мунал кӀикку яхъанай. КӀукунуна репетиция дайдихьиннин, навихӀзаласлай репетиция дайдихьиннин, сятрал хьхьичӀучӀайва адимина. УкӀуну ларсун кӀацалла рольгу тикралдуллай сценалих, тинай занай, шинай занай, режиссёр учӀаннин хӀядурнай икӀан шурул суваб. Мунил пикрилай икӀайсса му циваннитӀи. Театрда нун бувкӀссара 51 шина. 16 шин усса душвиву. Му чӀумал, на бувкӀсса чӀумал ми хъунисса инсантал бия. Миннал гӀакьлу кӀулши буслай. Буругун бикӀуттул душ. Винава дукланчарчин жуйна дуклакигу банну. Виншиву вила ххуллуласун ххуйну бикӀанниссар. Ина талантливайсса душбура, фестивалда нинкӀи хъун бувкӀун первый место бувгьуссияна. Ми лагмалавгун мукнава уговаривать буллай театрда нун бачути. ИсмягӀил шал командировкардай шайссив, гьарца песарзав хъу играть хьуссара. Командировкардай лагайни дакӀния къабуккай мунал дикӀайва астма. Астмалур някӀ-някӀлани кӀайва сегьласун къакъанай. Вай жула ДинмухӀаммала хьутту хьучинисса, ДинмухӀамма, жанаста бачирартал. БахьтӀа ххуллих бачиннуча. Шунна 40 вузартагу канайтӀил. КьацӀлул чӀирирду, кьурчӀлу, туда-сюда, гьарца дудахъаса бюрурду, дудахъамур 40 ши айкӀайссия канай мунал. Яла-яла вай 40 са бикъавсса дахьвас хъанайсса гьивчру. Ахъвазанну ми канай. Миннуйну мунал му астма хъиндуруна. Миннуйну хъиндуруна. Ялай коллективра бу хъарчру ххирасса айкӀайва. ТачӀав дакӀния къабуккай. Итальянский баллада бура бихьлай «ГьунчӀукъату». ГьунчӀукъату укун тӀаннул автоматгу хьхьичӀхъу буту. ИсмягӀилул укун шанул киктӀи. Шагьуннулу укунни Садикьлу, Садикьлу укунни бизаршивгу дурчар, цивунугу хъянсса дабуду укун. А Садикьлул канихь бур биван бувасса ахъвазан, укун каниву тӀуркӀути буллай. Хъаччахсса Садикьлул бавхьуну гьамбун тӀайламма ИсмягӀил, шанашисса ИсмягӀилун интта бакӀра уншуну. Тичча ца тӀанкӀу укуну. Гьей, вил укун тукунгутӀи. Найна муни кӀурчӀлу анна хатӀин автомат. Шта клубра лагма Шамила мукьила укуна. Жу хъахъхӀарил ливтӀуну багьну буру. Гьале Садикь ухъахлай ИсмягӀил сивисуннити. Гужрец ярдап яйсса байбишин бур халкъан бикӀайзу циссарути. Муза дакӀния къабуккай. ИсмягӀил балугъав артист ахъасса, пьесарду бихьунугузий ивкӀун ур. Цанчирча профессиональныйсса режиссёртал къабивкӀунутӀий таний. 1949 шинал Москвалив бувкӀуну бур урчӀва зуруйсса режиссёр шайсса курсрун. Гания махъгу театрданавусса актёрнал даву къакъариртуну дур. 1952 шинал ИсмягӀил увхуну ур Коммунистический партиялувун. 55 шиная 60 шинайн ияннин ИсмягӀил балугъав зий ивкӀун ур хъунама режиссёрну, аьрхӀала театрданул директоршивугу дуллай. Мунал му режиссёрнал пагьму бухьунсай муну, урчӀва зуруй Москвалив режиссёрский курсирдай дуклай ивкӀунай бу. Мунияту му ролдану хат цукунзу наркинсаруйгу, га роль цукун шахьанда наркинсаруйгу, агьалинал хьхьичӀунукканнин цува цукун хӀятӀурни икӀа наркинсаруйгу, мучӀлу ха муният нанава цири, ве мунашал зий бивкӀсса жагьилсса тачӀумал АпавюттуЛа Садикь, Райханат Буттаева, ХӀасан Буттаев, ми бия мунаяр жагьилсса. Ми бикӀайва постоянно мунах ва буттахкунма авхъун буруглай. Муксса даражалулгу, авторитетралгу, багьу бизулулгу хъинну коллективрал бусрусса дивна икӀайва. Учайсса махъ бикӀу. Ца ургав гьашайва мунал, хъунама артист сёрай ширданугу ца шир тахса аьркин дахъасса хъилдарча, мунал ца ургав гьашайва. Цину артистал мунайва ца уьну бусрурай, уьну хӀурматрай са артист яйва. Театр тӀитӀлай бур, вайми театрда вукунма, яруссаннал лазгиял театргу, лакрал театргу, паччахӀлухрал шируй баян буну, харжругу бивхьуну, зу зий буллалисса чӀун дур 1953 шин. Зу 53 шинал театрданунгу буну бивкӀун бур халлисса хъатта, залгу, сценагу, гибу репетиция дайсса кӀанттурдугу бусса, грим дувайсса хъатригу бусса, гьарца чулуха, ци бусса 800 инсан уххайсса залгу бусса театр буну гиву зун бивкӀун бур. Гиву зун бивкӀукунгу, режиссёртал тихашиха буциннин, чӀявуну ИсмягӀиллун багьайсса бивкӀун бур режиссёршивугу дуван, директоршивугу дуллай ивкӀун ур му тамансса шиннарди. Яла азаллий 6 дурсризувиллий мялькусинал театрданувун увкӀунур Тифлислив режиссёрнал факультет къуртал бувсса Павел Васильевич Джапаридзе, профессиональныйсса режиссёр, мунал бихьлайиур тренёрул чивчӀусса «Любовь Яровая» тӀисса пьеса. Му пьесалуву ятӀал партизан, ятӀал командир Кошкиннул роль духӀлайиур ИсмягӀиллул, хъинну ххуйну, дурчӀинну, ккакканну, дакӀний личӀанну, цинав цӀарду дуллай, чичлай, буслай бивкӀун бур, халлилсса артист ур, хъинну ххуйну, гьарца чулуха ххуйну чӀаланикӀай сценалий, сценагу ххуйну кӀуллий, сценалийгу хъинну магьирну ишлахъанайиуртӀи, цӀарду дуллай, чичлайгу бивкӀун бур, лакрал цӀусса ххуллу тӀисса газетрай, укунма буслай, радиурттабух, яла тӀиняй тинмай. ИсмягӀил курсирдайнгу гьанувну ивкӀунур къумукьнал театр, зубилкусинал батӀивтӀусса къумукьнал театрдануву, бувну бивкӀун бур курсру режиссёртал хӀадурбайсса, гайннан кумакбайсса, ккакканбайсса режиссёршиву цу кун данаркӀинссарив, ци духхайссарив, миннувугу гьуртту хьунур. Гани ямахъ Московлингу лавгуникӀунур цаппара зурзардайсса мукуна режиссёрнал даврищал кӀул хьун. Лакрал театрдануву зузиссаксса хӀаллай, ИсмягӀил Балугъовлул къуртал бувнну бур цӀусса 145 ливчусса спектакльлу, личӀи-личӀисса чичултрал чивчусса. ИсмягӀиллул дургьуну дур 45-ал мутталий 205 лирчусса личӀи-личӀисса рангирдал, журардал ва хасиятирдал роллу. «Казбек» тӀисса драма бахъасса ИсмягӀил Балугъовлул чивчуну бур ялагу «Винна хъа кӀул хьун» тӀиссар, «Оьттул майдан», «Магърибуллал халкь» тӀисса, цигу чӀярусса шиннардий лакрал театрданул репертуарданиву сийлий бивкӀусса пьесарду. 1952-лкусинал ИсмягӀил ГӀабдулхаликьовичрул къуртал бувнну бур «Оьлму байбихьлай бур цӀунилгу» тӀисса чӀярусса актирдайсса пьеса. Та 40-лкусинал лакрал театрданул бивхьуну бур «Зунттал халкь» тӀисса, «Горцы» тӀисса, Роман Фатуевлул чивчусса пьеса. Та пьесалувугу ванал дургьуну дур жагьилсса адиминал, оьрмалул хъунасса адиминал, тухумрал хъуначу, кулпатрал бутта, мукьа-мукьа арснал ппу, Тапа Хартумлул роль. Тапа Хартумгу ивкӀунур хьхьичӀавасса, гӀадатругу хъинну дуруччайсса, гайннуйгу авцӀусса. Ванал тухумралгу, ванал душку буцинччисса, ай Гъази тӀисса, цаманал жагьилсса революциянувун гьуртту хъанахъисса цамур шарабасса, Кирит, Газарго тӀисса шарабаллу диркӀун дур, микуннищал кув душманшиву дусса, мукун ми ванал арсругу бивкӀун бур, танайн къаршину та ивчӀанну, циванну тӀи, ча ИсмягӀиллул ккаккан дуллалисса роллануву бувчӀин буллайиур, му адимина хьхьичӀарасса гӀадатру дуручлай ивкӀхьурчагу, гайннуй авцӀуну ивкӀхьурчагу, тӀайла мурххирасса ивкӀунур, тӀай бувчӀуну та цала душку буцинччисса, революциялувухгу гьуртту хьусса, цащала душманшиву дургьусса тухумраяссагу оьрчӀ, тӀайласса ушиву оьрчӀах та багъишлай танаркӀинссар, таналсса ванаркӀинссар тӀи, мукун гъалгъатӀу тӀисса чӀявусса гӀакьлу кӀулши, насигьат лахьхьин буллалисса, ххуйсса адиминал роль ккаккан дурну дур, бакӀ макьулун щусса, гӀакьлу там хьусса, ххуйсса адимина, жагьилсса артистнал хъинну ххуйну ккаккан дурну дур мунал мур рольгу. Муния тиннай дугьайсса диркӀун дур ванал парторгтурал роллу, комсомолналул активистурал роллу дугьайсса диркӀун дур. ЧӀяву-чӀявусса лакрал чичултрал чивчусса пьесарттаву дикӀу, руснаяту лакку мазрайн таржума бувсса пьесарттавату бикӀу, 50-хъул, 60-хъул рольщаллу дурну дур дугьлай. Муния тинмай мунал чивчуну бивкӀун бур «Казбек» тӀисса пьеса. КӀилчин мур пьеса хъанай бур ванал чивчусса, цал «Оьттул майдан» тӀисса кьулкусиннардий, зувилкусиннардий ахирданий чивчуну бур «Казбек» тӀисса революциялувсса пьеса, гивугу Яла ххьичӀунмал роль, Казбеклул роль 100 ду лей юкӀунур, мугу хъинну хъунмасса, театрданул дургьусса роллабу яла ххьичӀунну, яла каклаккисса, 10 дуллалисса, 2 дуллалисса рольну диркӀундур, ххуйну 100 дунну, чӀалачӀи дурну, каккан дурну, вив уххун гьарцага цала геройнал хасиятру, тӀабиатру дуллаллимур, ганалдава хъинну ххуйну каккан дурну дур Балугъав ИсмягӀиллул. Ачутинай ххуннача. Ушнили никри щунуннача. Хашинни миннатри пардубатинай. Яртта учӀуттул-гуттул пахрулларгу. Пахрубаллай кӀватти чӀалаяруча. Виржуццу маржи тиккоккуннича. Заннаху, заннаху, жамяссай жагьил. Маду тара муксавила бекххичӀун. Нигьабуссатта ккул барцбутайссарха, хал-хабар бакъасса дабукуннича. И тамашалий бурссав миргъиливар. Бин икрамбу левур щаллил жагьилтал. Ишкьинул щадавун гьайбикьан дурсса. Уьрмула хъиваннав гьакӀубатинай. Пахрубуллар чагу къайгъунур. Нагу шаймурванна ххичӀавван пат. Зулфикри жагьилтал тӀукку бурбутлай. Уммасса барчаллагь бусса хӀурматлай. Дихлаххий чалачи тӀлахӀбикӀулпуллай. Бугьан шайрив каккан булбул пюртарай. Рурчунни къадарал макан. Нажасса дадани бачун бигьача. Щарнил душвара щарна гьадурссара. Таламмай бар зуттал бизантал цӀаний. Жалту харзархира улчалул ххуллий. ИсмягӀил Балугъавлуйн театрданул коллективраву балугъ учайсса бивкӀунбур. Мукун тӀурчангу ванансса хӀурмат хъуниминнал ва мюршиминнал дянай хъунмасса бивкӀунбур. Гайннал тарбиячийнугу, мугӀалимнугу ва хъанай ювкӀунур. ИсмягӀиллул дугьлагьилсса роллу цалла хасиятра халархьусса, бакӀ дургьуминнал, низам дихьултрал роллу диркӀундур. Жагьилний чӀярану ишкьиччаврил чучлачисса гӀурчӀарал роллу дугьайсса дирхьурчан, махсса шиннардай уьрму цирив ккавкусса, чӀявусса баларду бакӀрачӀан бувкӀусса, ЗахӀматшивур тӀуккурхӀусса халкьуннал роллу дугьлан ивкӀун ур. Цувагу тамашачий виххуннур, уьрмулуву кунна бунъялану ккаккан дуллалисса. Сценалийгу партнёр ххуйсса икӀайва му. И коллективрагу тахъасса икӀайва. Яла-яла мунал апавив ШапигӀуллагь лущал. ШапигӀуллагь тӀанкӀатӀиайва, цивунугу увкуну. Цивунугу буну, та тӀанкӀатӀи уну, тагу ххяхланиза балукъгу балукътӀи танин цихъанай. Хъахъарил тӀайсса имкунсса икӀайва коллективрава акьусса апабанцал. Яла маслигӀятчий ххуйсса икӀайва, маслигӀятра буллан икӀайва. Морши миннаг ххуйну бикӀира за Назира укун барат, укун баратӀи. Садикь, ХӀасан, ХӀамзат, Абдул, Минкаил Алиевич, Уди. КӀайццинав Сирго, Тулаласти МухӀаммад, Гадаев ХӀасан, Минкаил, мичӀавар цинав, Шагьун. Лавгунни цинав. Къали учӀунни. Ва ца мирх бившуссакума цинав арантал 90 шинавун бухханни лавгунни цинав. Мукунсса икӀайва жул ИсмагӀил апавиву. Мунайту чӀунгулларгунни диялсса. Му ялай мяйжаннугу 95 шинал жуши ххун бивзуру. Муши ца хъисаллайгу зивкӀун, цала шурагьуна, муна шурагь къатридзи дахана къадуна. Цува шурагьун арчихъ къаютуна. Жу ца подъездрав бикӀайссив. Арсу ххуйсса икӀайва, кулпатгу хъиннува ххуйсса бикӀайва, малайку кумасса кулпат бикӀайва мунал. Лакрал театрданиву ИсмагӀил Балугъав хьхьичӀунсса роллу дугьла гьаврицӀун, чӀявми пьесардал режиссёршивугу дуллай, аьрхӀала цӀусса ххуллутӀисса кказитрайн, чичлай ивкӀун ур театрданул дурсса давурттая. Балугъавлул риршусса ца макьалалуву чивчуну бивкӀун бур. Ца 1942 шинал «Куннил хъиривку» 144 спектакль бивхьуну бур. 23505 тамашачийгу хӀайран увну. Кьува артистурава мяйра хъами тайпа. КӀива артистнал, Мусалаевлул ва Балугъавлул, диркӀуну дур хӀурмат бусса цӀарду ДАССР-данул леххьусса артистисса, ЛичӀмийгу культуралул управлениялул ва хӀукуматрал хӀурматрал грамотардан леххьуну буртӀисса. ИсмагӀиллул цала дакӀнин бутавуртту дия кьариртун Айдаев ГӀяличӀа. КӀа гӀялил туххун дуллуна кӀай, Гулизар, вай задирттахху буругу, тун инавакъа цу чӀав-чӀалай ахъар вай тапшурдансса, вай кьариртуна ттучӀа ИсмагӀиллултӀи. Гикку чивчуну бур ИсмагӀиллул, цува цукун гьурттухъанай ивкӀссарив, шищал ивкӀссарив, ца бивкӀссарив, цукун зий бивкӀссарив, театр цукун байбивхьуссарив. Бусла саврих буругун, 24 шиная шинай Лакрал театрдануву зивкӀунур ИсмагӀил. КӀикку бишайсса бивкӀун бур, мичча-тичча лавсса хаварду бикӀу, цайминнал ккаккан бувсса таржума, лаккумазрайн таржума бувсса пьесартту бикӀу. ТачӀумал чичлан бивкӀун бур жула чичултралгу, ХӀасан Гузуновлул «Учинначав эксплуататорсса» пьеса чивчуну бивкӀун бур. Мукунма МухӀаммадхан Пашаевлул чивчуну бивкӀун бур гьануну лавсун Шекспирдул «Ромео ва ДжульеттатӀисса» трагедия. Чивчуну бивкӀун бур «ГӀумар ва ГӀаишаттӀисса» трагедия. Гивугу га пьесалуву хъинну цӀадурккун, машгьурнунай бивкӀун бур му пьеса гъумуксса Лакрал театрданул сценалий. ИсмагӀиллул дургьуну дур ГӀумардул роль. Агана перевод барча му, гивусса ишру хъанай бур, тӀайламма та Шекспирдул пьесалуву кунма. Куннащал ку душманшиву дургьусса тухумрал оьрчӀру, куннан ку ччанхьуну, хъатӀибан ччай, хъатӀибан къабитлай, душ цаманан булуну укуну, микку ГӀумардул дуснал ГӀаишатлун булай цаппара гьаллайсса, шанашиссакунма, бивкӀуссакунма, шанаши байсса дару. Гай бувкӀуна ГӀаишат, шанан бивкӀукун, га бивкӀуссартӀи бучлай бур. Га бивкӀусса бавну увкӀсса ГӀумар, дун хьуна акьлай ур, ГӀаишат булунтӀиссартӀисса, шархъанахъиссартӀисса ур, танащал рагьну куннайн-куннал бивтун чӀил щуну, тай куннал кулитӀлай бур, гай ливтӀусса ккавккукун, ганал ГӀумардулгу гиккун увкӀсса, цайнна цалла щуну литӀлай бур, гай гӀорчӀгу, душгу ганал дус ур, буслай хьусса иширай. Мукунсса пьесалубу Ухтуева ГӀаишаттӀисса мукунма, га самодеятельный кружокрабу гьуртту хъанахъисса Хъамитайпагу, ИсмагӀилгу дургьуну бивкӀун бур ГӀумардулба ГӀаишатлун роллу. Муния тийнай зий, мунал гӀуттул майдантӀисса пьесагу чивчуну бур цалва, му пьесагу бивхьуну бивкӀун бур кӀикку. Театрданав бивхьусса чӀявусса шиннардийсса захӀматрахлу ИсмагӀил балугъавлун дуллуну дур 1952-ку шинал ДАССР-данул лайкь хьусса артист, 1960-ку шинал ДАССР-данул халкьуннул артисттӀисса цӀарду. Мукуна лайкь хьуну ур чӀявусса хӀукуматрал хӀурматрал медаллан. «За доблестный труд»тӀисса медалгу диркӀун дур мунан дуллуну, мура куццуй. Бухъай махъсса шиннардий театрданувун занай бивкӀусса инсантуран кӀунну бикӀан, мунал чивчуну бивкӀун бур Къамадиягу Минкаил Алиевлущал цачӀу, винна бувчӀлай бахъарривтӀисса Къамадиягу чивчуну бивкӀун бур. Яла «ПартӀу ПатӀимат»тӀисса пьесалубу кьартӀал роль дугьайссая балугъав ИсмагӀиллул, балугъ ИсмагӀил чайссая цайммагу. ХӀурмат, иззат, цайммасса отношение артисттурал бикӀу, инсантурал, зрительнал бикӀу хъинну лавайсса бикӀайва, хьхьичӀунсса бикӀайва, цувагу инсантуран гӀибратранну ххуйну яхъанахъисса адамина ия, гӀакьлу кӀулшигу бусайва мурщинах, дуллалисса давугу хъинну хьхьичӀунну биттурдайсса адамина ия, чурххалгу лахъсса, сипатравугу ккаккан ххуйсса, гьарца чулуха гӀахъусса адамина ия, дуллалисса давугу хьхьичӀунну биттурдувайва. Театр щурагьун бивссачӀумал щурагь уссая му театрдануву зий, дун кӀикку хъунма гьалхъахьуну театрданул хъатта кӀа зузисса кӀану зияхьуну, землетрясение хьуссачӀумал, яла театр гьанжилин бивна, цаппара гьаллай шиккун укӀлайгу ивкӀун, яла уже кьариртуна мунал гӀурмалулгу хъуна хьуну ия. Балугъхъал ИсмагӀил дакӀнин утлай буру хъинну ххуйсса, театрдануву хъуннасса давугу дурсса, дакӀнили чӀянгу гӀяркинсса, театр буллаллинигу хъунмасса захӀмат бувсса адамина шиври, гьавнурданул дуцӀиннав, алжаннул харианнав цу, муналгу гӀорчӀругу, душругу бухьунссар миннал хьхьу учинччай буру, дакӀни итийча цалаппу миллатрал пахруну ивкӀшиву, театрдануву зузини хъинну хьхьичӀунну ххуйну зий ивкӀсса адаминар. Зубиллий майра шин лакрал театрдануву зийгу дурну, 1965-ку шинал театрданава лавгуну ур ИсмагӀил балугъав. Къуртал хьуну ур апрелланул 1-ни, 1991-ку шинал. Лакрал театрданул гьану бизминнавасса цану, театрданул вирдакӀну икӀминнавасса Дагъусттаннал халкьуннал артист ИсмагӀил Балугъавлун гьашину гӀурмалул 180 шин хъанайн дакӀнин утанну хъуннасса пахрулайн. Мунащална артист ясаврай вари ивкун роль къатӀурхӀуссар. Туму чӀахху шивсаврай, гьанжилин театр бивзнигу чӀаххурай цаппа дайзру яла пархъанан бикӀайвур, яхъанай буссур. КӀикку тӀайлассар му личӀину, хъунмасса гьаллай театр щурагьа гьанжилин бивзукун, 2-3 шин дурнуккиву зий, яла щурагьунай махъунай ивзуна. Зий къайкӀарчагу нава, Мунащал сценалий, гьарца гъинттулучиннуча, кӀинттулучиннуча, на театрданну хъуна хьуссай учӀу, ялатин мукуна чӀяххурайгу хьуккун. Мунал гьарца багьу-бизулух хӀусайла сайсайт. Тигу тӀивра ва цӀанасса артистуран къаччан кьапӀикӀанну жагьилтуран. На вуминнух хъанайруча, нуна учинчимур мура, та заманалул артистурал куннасса сийгу, хӀурматгу бакъар цӀана. Тун шарххин лавгсса чӀумал хӀусайша ми, ваца манарал космосрай вукӀун лиххун вугсса чӀумал, цукса гъир васса харашиврай хьуна акьлай бия ми, шала миллат, шала Дагъустан. Мукунман кӀа манаралайла хъис вассал кьуьркьуьну артисталгу хьуна кьапӀикӀ та чӀумал. КӀуьрххил жучӀа Балугъав Исмаил уссай хъамалу, жучӀа Мусалаев МяхӀяммад уссай хъамалу, тӀи мукунзадан бикӀисса бикӀумур, муксса пахрулий, муксса сийлий артистнал пишагу. Артистнал пишагу, миннал сийгу, миннал цалла хӀаз дурхьунсай. Цуй пакъа бикӀсанай, миннал сийгу, миннал учиннуча хӀурматгу агьалинча кьапӀикӀантӀиссай. Муна тут на пахрулайра ми тунма тулахьхьич ца гьантлий бухьурчагу миннал чӀарунавагу юкӀунтӀи, ми тунма ккунутӀи. Муна иртала папанна мукун халлилсса артисталгу бия, халлилсса адиминагу бия. Цуя ца та заманнал артистурай ккисса чин къахьунсса туш.